Karbi Anglong Autonomous Council hin penjangming ko ranar kep la pening ko rasil kep arni sai hem doan kangpu pon labjia phan kapachini. Difu public bus stand dungalong inut arta ke jumpa Karbi piphan kelong. Ada bertalong ben kadoko panda kardong pajirlo non bertang ton pen arjikta Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary hin benjangmin ni phain ko nanar kep lapen inko rasil kep arni sai hem doan ingpu labjia phansi pachini lapen sai hem sai phu sai ki lapen chenglok sai hem along doan chokmar atumta sai hem along ke du edje phansi pachini pon. Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong humriji difurong supi along kikim kerang pontang humpho ahem ingpu ponji alang like wang ahut kangpu ponji ahem lake Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Building Legislative Building Akimi Members Hostel Difu Sports Complex lapen Hawkers Rehabilitation Building ingpu ponji lapen sai kam sai phutuan ta jangmini pha ingkora sirkep arni Akimi ahem kangpu ponji ahut kachitong dun petje phan ta pachini pontu. Difu public bus stand adung along pen jamin ko ra troxy arni teli hinia por malom inut arta ke jum kar bpa phan kelonga berta kad news ferang ke pen berta nang pale Arta ki jum akar bpa men sangmir terang pi arta nikan cricket thompusi chini dun kangchir kelang 8 pen Difu public bus stand along pen kelong au supia hem Karbi rong supi kolonga police station by thalangso apomen karlitang sim terang asar pia men Julia rong hangpi pusi pherang kya tumpen karjo huchethan laso au supi Dimapur along ki dolok sinikan ke bagdolo pota chethan au supi pen ka chethan ateng polote Dimapur pen jangmini phain kora troxy arni ada porphai phoraj tim aporsi difunang kele lapen ingdeng troxy ang deng sin loke charli pota karjo huchethan nonamat kesia tumpen sela so au supia phat lang ponlo Nili ini dipurong supi ichi long anang lo ichi long pen kuda long tahim tu la sahut la bus public bus kana dung overbridge arung la sing Punjabi la bangso passport athing no la so overbridge arung munit cepor prong heglong lo ara so munit cepor prong long nili dun lo antara ke achur aso phana chera achar pen lang heglong lo masih kumaso lo koso lo pulo terangti kumat nili direct dak kiase landing road office ng information ng pilo la sopen la KNC ani tu pen chitong masi la sopan tong sikot enam der lo la sopen bangke dak wan der non malam sapor pandin na paman berta mu ton ponik sina Jubu Sports Restaurant, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dead to Inject, Jam Pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhinamopi putat bertalong wangtulo All Assam Student Union pen District Transport Officer sai kampen chelang si jangmini phain kora troxy arni Difu kareng bus stand counter at hengno along lapen dn janena kolat adung along road safety aputhak lamkan kepaklang pon
Labang so drama ke paklang pon lake koson si bike car ke vek pen kaching koi ahut ke jogwan kilong jima lahaya putaksi paklang pon lo. Bike ke vek atum pulote helmet cikup nang jila pen car ke vek atum ta seat belt kachikok ji aphan ke kinang sapisi asu car biang long aro akong chunbang Sirajun Hansi pen rat athengno lam jai pon. Road safety week aputhak lam kan ke paklang pon along. Kachiparjan ponabang phatum lake Gonojit Ingti Ratul Be Manoj Teron Bimon Teron Jahok kathar lapet sar im rong pia tum pensik Chiparjan ponlo. Ini tum kacere nahi ma lapen ke tum helmet ciku kete di tum koson si tum pilo poho helmet kacere to ke tum na hokle ke bar pusat me na hokle dam sud me helmet ke ciku ke do si tum ke dam pulo dang te itu me kai lapen itu me kai dikis na me tum pilo poho han ka tora ka jadi kita me helmet ciku ke men do si tum nale kata college lapen nane dijam kita me itu kali itu bangsa sih me kan ponang di je itu helmet ke ciku si kenang so hormula pulo dang te je itu nane dam pusna me itu helmet ciku pulo dang ni tum jok banong jilasi kado ba beta tuning rilo je la so la bangi si drama so la bangi na kok sida me ahok petala mangi itu la helmet punan tik than la si kado we sida me anutin jirpi jirpo la pen abong amar ani madu masih me ke than ti fansi tuning rilo ala opo dalan ya yang anti ko na ti ko na Krehini angdeng National Sotokan Karate Federation National Championship Jangmini phain ko ratroksi arni ada por phai sirkep apor pen kachepate pangcheng pontang lo. Kachipate dim ia madhurjo thekel phukor aru dengpen ingpu ponsi mai kang pupon alun Burman thi KCS unit atumpen lunlo adun thu Karbi Adivasi Boro lapen Manipuri atum methang apin deng support pen ke kan paklang ponlo la Sophie Assam Arunachal Pradesh Manipur Nagaland Meghalaya huipen nang kachipate dun ke thegibi pinso aru sotum angbong kachipate pado ponlo ke cheng arni asontin kachipate ta mesen pensik pado ponlo. Ada berita bangala pansi kang ton poniklo, laik bom takar news channel, demi takme kurang tu.